Dyma stori o'r enw Llanast diangen gan Mared Llwyd, yn arbennig ar gyfer cylchgrawn Cip. Bron a gorffen, Steff, clywodd Steffan ei fam yn galw arno am y decfed tro o'r gegin. Ydw, mam, daeth yr ateb celwyddog o'r stafell chwarae. Bron iawn, 5 munud arall. Oce, ond dim ond 5 munud, iawn? Atebodd mam, gan geisio'i gorau glas i beidio â swnio'n ddiamynedd. Ti di bod wrthi ers oriau. Mae angen i fi lwytho'r bocsys i fwt y car a chyrraedd y siop elusen cyn i fi gau. Iawn, mam, atebodd Steffan yn eifydd, cyn ochneidion drwm ac ysgwyd ei ben yn ddiflas. Bron a gorffen, doedd y prin wedi dechrau. Edrychodd ar y môr o deganau o'i amgylch ar lawr y stafell chwarae. Roedd hyn yn amhosibl. Sut yn y byd oedd e'n mynd i benderfynu pa rai i'w cadw a pha rai i gael gwared arnyn nhw? Y set drenau a gafodd ar ei ben blwydd yn 4 oed? Y teganau Sam Tân ac yr heiddodd sawl nadolig yn ôl? Y tractor a'r trailer gwyrdd? Y set hyd a lledrith? Y jigsaws a'r gemau bwrdd di-ri? Pam fod mam yn mynnu gwneud hyn bob mis Mawrth, gofynnodd Steffan iddo'i hun yn bwdlyd. Yn mynnu cael gwared ar unrhyw lanast diangen o'r tŷ. Hyd yn oed pan oedd hwnnw'n bell o fod yn llanast diangen yng ngolwg Steffan. Ond gwyddai'n iawn beth oedd rhesymeg mam, a gwyddai hefyd beth fyddai ei hateb parod. Mae'n braf croesawu'r Gwanwyn a thu glân a threfnus, Steff. Spring clean ti'n ei alw fe? Wedi'r cyfan, tŷ trefnus, meddwl trefnus. Ac mae'n rhaid i ni gael gwared ar yr hen stwff nad wyt ti'n ei chwarae â nhw mwyach, mwyn gwneud lle i'r anrhegion pen blwydd fyddi di'n siŵr o'i cael ddechrau Ebrill. Roedd hon yn ddefod flynyddol yn ei tŷ nhw bellach, ac yn ddefod roedd Steffan yn ei chasau a chas perffaith. Doedd e ddim eisiau cael gwared ar ei deganau, waeth pa mor hen ac angof oedden nhw. A doedd e'n sicr ddim yn poeni am gael tŷ na meddwl trefnus. Edrychodd ar y teganau o'i gwmpas ar lawr unwaith eto. Roedd y pentwr cadw 10 gwaith yn fwy na'r pentwr siop elusen. Efallai mai llanast diangen oedd y rhan fwyaf o'r teganau i'w fam, ond bu pob un yn ei dro yn werth y byd i Steffan, ac roedd atgofion arbennig yn gysylltiedig â phob un. Cofiai ei gyffro pan gafodd y deinosor enfawr yn anrheg gan Ioan, ei ffrind gorau. Cofiai'r oriau ac oriau a dreuliodd yn gwisgo a dadwisgo'r doliau Harry Potter ac yn ei dychmygu'n gwneud pob math o gastiau hyd. Cofiai pa mor eiddigeddus oedd Griff a Thomas a Dafydd pan welyn nhw'r car rasio coch a du am y tro cyntaf. Roedd a'i ffrindiau wedi cael cymaint o fwynhad yn chwarae â hwnnw. Ond bu'r car rasio'n segur ers tro bellach, ac, yn ôl mam, roedd y ffaith nad oedd Steffan wedi trafferthu newid y batris yn y teclyn rheoli o bell ers dros flwyddyn yn arwydd, fwy na thebyg, i fod yn bryd iddo fynd. Efallai bod gen mam bwynt, meddai Steffan yn dawel bach wrtho'i hun. Doedd e heb gyffwrdd yn y rhan fwyaf o'r teganau ers blynyddoedd, siŵr o fod. Ac roedd na blant bach eraill fyddai wrth ei bodd yn cael ei hen deganau, yn profi'r un mwynhad o chwarae â nhw ac y profodd yntau dros y blynyddoedd. Ac os oedd e wir yn gobeithio cael y gêm bêl-droed bwrdd a'r Xbox ar ei ben blwydd, roedd angen mwy o le yn yr stafell chwarae, heb os. Reit, barod? Holodd mam wrth ddod i'r ystafell. Hanner awr sydd nes bod y siop elusen yn cau. Ydw, barod, atebodd Steffan yn betrisgar, gan ychwanegu'r car rasio a'r teclyn rheoli o bell at y deinosor, y teganau Sam Tân a gweddill eitemau'r pentwr siop elusen.
Da iawn, atebodd mam yn hwyliog. Dwi'n siŵr y gallet ti fod wedi cael gwared ar ragor o bethau, ond mae hyn yn well na dim am wn i. Ceisiodd Steffan beidio â meddwl gormod am yr hyn roedd ei wneud wrth bacio'r teganau'n ofalus i focs. Rhaid bod mam wedi sylwi ar yr olwg ddi-galon ar ei wyneb. Cymer hwn, meddai hi'n garedig, gan wthio papur 5 punt i gledr ei law. Arian poced i ti. I ddiolch am dy holl waith clirio. O, diolch, mam, ebychodd Steffan, yn wen o glist i glist. Rhoddodd y papur 5 punt ym mhoced ôl ei jeans ac, am eiliad, anghofiodd ei ddiflastod o orfod ffarwelio a'i hen deganau. 20 munud yn ddiweddarach, safai Steffan mewn ciw wrth gownter y siop elusen. Bu'n aros ers 5 munud a mwy i'r ddynes wrth y til orffen cynorthwyo'r cwsmer o'i flaen. Roedd mam wedi gweld hen ffrind iddi draw wrth yr adran lyfrau ail law, ac wrthi'n sgwrsio fel melyn bupur. Steffan felly gafodd y cyfrifoldeb o drosglwyddo'r 2 focs o hen deganau i'r ddynes wrth y til. Neidiodd Steffan yn dawel. Pam oedd hi'n cymryd mor hir? Wrth sefyll yno, fedrai Steffan ddim peidio ag edrych i lawr ar gynnwys y 2 focs wrth ei draed. Teimlodd gwlwm yn ei stumog unwaith eto, wrth feddwl am y teganau gwych roedd e ar fin ffarwelio â nhw. Paid â meddwl am y peth, siarsiodd ei hun yn flin. Just paid â meddwl am y peth. Meddylia yn lle hynny am y gêm bêl-droed bwrdd a'r Xbox newydd. Ond haws dweud na gwneud. Fedrai Steffan ddim yn ei fyw a chael gwared ar y teimlad di-galon hireithus yn ei stumog. A dyna pryd y cafodd syniad. O'r diwedd, am 5 o'r gloch ar ei ben, cerddodd Steffan a mam yn waglaw o'r siop elusen ac ar hyd y stryd i gyfeiriad y car. Wel, bron yn waglaw. Ceisiau Steffan ei orau glas i guddio'r lwmpyn plastig o lwynion colch a du a'r teclyn rheoli o bell o dan ei got. Roedd e'n siŵr na fyddai ots gan mam fod un tegan bach yn dychwelyd adre gyda nhw. Ac roedd e'n siŵr hefyd na fyddai ots gan ddi daro heibio'r siop pob dim ar y ffordd nôl i'r car. Wedi'r cyfan, roedd ganddo 5 punt yn llosgi yn ei boced, a fyddai pecyn o fatris ddim yn costio cymaint â hynny, doedd bosib.